Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 16 tarík, 8 mac, 2024, cómbar. Añí házir óilam añár zati koumor muúntu, añár Rohingya zator muúntu. Hás goríyore bicí hotá nohoiyúm, onora cúruttu céc foijjonto fúnibolla cesta goríban. Añár hotáganor mazé ki koumolla bálai ór, ki burai ór, asé asé dódde hátiyar de zodi báiyain ókkol onora buzonor mazé aníba buli añí acá gorí. Hás gorí añár Rohingya zati, añár koum, añár maa boinoré genocide dinottú dine barer kiyá, homa kiyá nofarir añára. Barebar rastagán mouka gorí der hone. Ciciyan ek lomborot báfiyum. Añáráre 75 bosór fán Bormar hókumote genocide goijjé. Cáher las belar mazé aiyóre 9 October, 5 Agostor mazé genocide gorí Bormar hókumote añáráre Mog loi miliyóre genocide gorí añáráre Bangladecor mazé foóñsa diyé. Añára Bangladecor zobinor mazé táki, añárar mamela ganoré añára hátiyar de zodi híine, hoito acá gorí loi dit faijjum. Hoito añára hátiyar de zodi híine híntu loi dit nofailleyó, añárar giyani, añárar elómdare baháire zennán bisar diyé ICC court-or mazé. Híntu masollagan fíri aibar thaimor mazé e genocide yián haçi félaiye, haçi kiyá félaiye, yián kibábe haçi faijjé? Ki haçte óiye né na no? Onora buzonot aille onora buzi faribá. Kiyá? Ek lomborot añáráre hátiyar dóraiyé Bormar hókumote. Bormar hókumote hátiyar dóraiyé de híyanor mazé añára ki laf óiyi náki luksan óiyi? Yián añára age buzi sai. Bormar hókumot zodi e loi mili no tákito, tóile añáráre buzi faittám, añárar hátiyar dóijje de guruf Arkanot giyé de híin luksan no óitam. Añára hátiyar dóribar age Bormar Min Aung Hlaing loi añára ki sual goillám? Añárattún Arkanor nationality ziyán zatiyo foriso asé, yián añárattún age loon sa, añárattú zobin lagedde no, añárattú Arkanor miras lagedde no, añárar Arkanor Myanmar nationality hoóde zatiyan lagedde. Añárar héçe hé decor ekkán hestaniyo nagorik de ciciyan añárattú foriso yián lagedde. Yián tákile añárattú Arkan no lagetto, dec no lagetto. Añára hé decor bacinda ódile añárattún zeén mone hoó héen demand gorí faijjum. Demand goríbar lasta añárattú mouka híyan accíl. Añára mouka híyan no saiyóre, añára Rohingya genocide óiye de mamela ganoré, añára Rohingyattu hoówa organize asé, yián Bormar Min Aung Hlaing ye gonibólla hátiyar dóra diyé. Ze hátiyare ekkán gáñthi mari no fare, ze hátiyare ekkán mariyóre loi di no fare, hé hátiyar añára dóra diyóre Bormar Min Aung Hlaing ye añára genocide háitte de háitte ar Rohingyattu hoówa organize asé yián goni félaiye. Hátiyar dóra asé ki nai yián sinno gorí faijjé. Sinno gorí faijjé de tolla añáráre abar te nize no mariyóre, ere mara baiyóre, genocide goraiyóre, añárar decottún añáráre abar Bangladecor mazé deportation gorar. Bekainni. Ar aner de aner. Héçe bútore hátiyar dóijje de híntun. Zenná Ataullah asé. Ataullah añára ki bálai gorér náki burai gorér, onora hítar video mazé sailé onora buzi faribá. Híte yar agottú 9 October mazé ki gorí saiyé, ki goijjé? Rohingyare furaiyé de furaiyé, nize holla haçi haçi, Min Aung Hlaing loi mili, ya e loi mili ki gorér só. Ya te video tule de yián ki laf náki luksan? Hítattún ere zodi faga foredde óile, ere baka foredde óile, ere bokaibó de hé sistem loi no bokiyóre íte kibáfe boikké. Íte hoódde, e foñsa moigga, tor zat aññí fúrai felaiyum, tor zatottún uggúa fiáñra dó táite no diyum. Hé bafe fákiyóre. Tóile er zennán niki támaddo asé, óine, ze tar prodán asé, tar matá lari diyé, tar matá lari diyé mottor. Te añára Rohingya zatoré 12 bosór dóri nobosoijja maiyafuaindóre genocide gorá cúru goijjé. Tar kondhor bútore asé de ine mari féler, cúndor cúndor maiyafuain asé de, 12 bosoijja zubok maiyafuain asé, ine rape gorá cúru gorí diyé. Ki fákiyóre luksan goijjé, niki laf goijjé? Tattú faka foille kibáfe faka foitto? E tomaddo, toré aññí hoóiddi, añár zator fokkóttun zaiyóre, toré aññí tíyaré e hotágan zana dir. Tui añár zatoré no maris. Tottú mara foille añáre mara foribó de. Tolla hátiyar dóijji de aññí. Tui añár zatoré marodde óile aññí yián toré maf no diyum. Aññí zodi tor zat maridde óile tui añáre hoi faribi. Tui añár zatoré louma louma, tui añár zatoré tui genocide gorí no faribi. Tui aññí hátiyar dóijji, añár hátiyar dóijji de fósore mari faribi de. Añáttu tor mara foredde, tor fósore mari faijjum de, tor añár pablik mari no faijjum. Toré yián zana dir, aññí toré yián húciyar diddi. Héen hoiyóre Ataullattú hoó foitto. Ataullaye híkkan no hoi, Ataullaye hoiyóre tor fiáñraddó mari felaiyum. Héen hoiyós? Na re, tui itar kondhor bútore añár Rohingya zati asé de inore ki basai faijjé? Cáhe tattún añctho nowa bou asé, tar uggúa waifore te héçe Arkanot nizore ekkán ei bacá fonto mariyóre te rakí faijjé de héen ekkán zaga asé. Hé? Ze beçaye uggúa waif, tar añctho nowa waif, ekkán héstan diyóre Arkanor mazé rakí no fare de beça, te kené Arkan loi di faribó? Te kené Arkan azazi goríyóre Rohingyare abar firai di faribó? Ze beça Bormar loi hókumot loi mila, ze beça e loi miliyóre haz gorér, ze niki ere abar hoói añára Rohingya zatoré furabar, ki bálai goré burai goré só. Íte yar agottún ekkán Bormar mazé ehón yar bútore August mac yiánor mazé, Jun macor mazé, Julai macor mazé ze mamelagun gorí giyé, te uggúa Mog dóriyóre tar armiye, tar ar zennú niki fous ókkol asé, híin uggúa Mogoré lati mailló. Duniyar social mediat aniyóre lati mara cúru goijjé mottor Mogottún ki dikké sóke, tar zatoré maijjé dikké. Te ki goijjé, tar kondhor bútore, tar eriyar bútore ze Musolman maa boin asé, híinore mari mari, haçi haçi, hálor mazé bacá faiyé. Gura gura masum baccáre fura fela faiyé. Hé? Yá ekkán mouka gorí dil. Yar fore abar las belar mazé aiyóre bidiyo tuliyóre Mogoré fakiyóre ki goijjós? Nizor Rohingya zatoré furabor. Tor buzonot ki Ataullar buzonot asé ki? Ataulla ki Rohingya zatolla bálai gorér ki burai gorér, onora buzí só. Onora íte nuwa giya Ataulla ekkán bidiyo tulile kissú kissú maincé háñco, Ataulla barik, Ataullaye faker de iín, añára zatolla bálai, íte nuwa ki beça. Héen hoóire kissú manúic háñco. Háñco de no, nacó de híyan kiyá no buzór. Zetará ARSA supporter ókkol asó, tuáñra háñco de no, tuáñra añár Rohingya zatoré furabor de. Te zodi bidiyo no tulto, tar bidiyo tula gora, tula hoitto hoikkat, te tulor hoikkat. Te tuliyóre ki zat uggúa basai farer? Honikore mariyóre ekkán ekkora zaga loi di farer? Er hátor bútore asé de híinore honikore aniyóre tar na Bangladecor zagat foóñsai di farer, na ekkán sendaror mazé rakí farer. Te fakiyóre ki goijjé? Nizor zatoré furabar de na. Etolla hoóidde añár zati Rohingya matá ola siyasotdar giyan ola ze báiyain ókkol asó, Ataulla ebafe gorédde óile Rohingya zatoré fura felibo. Íte na Rohingya zator ekkán bála goríbo de rasta nai, na Rohingya zator ekkán firai aniyóre mouka gorí dibo de héno. Íte hár ekkán mosolla Rohingya zatolla firai aiyóre temom mazé íte mouka híyanore céc gorí di fele. Etolla añár zati Rohingya maa boinain bái boyad ókkol, onorá ó hotágan zana dir. E Ataullar fánor mazé kiyó no foribá. E Ataullaré ze honó muhúrte tuáñra decóttu aut goríbolla cesta goró. Onorá uán beci buzónat aiyó, íte honó halotor mazé Rohingyare bálai goríbo de rasta ítar dilor mazé nái, ítar matár mazé nái, ítar siyasotor mazé nái, ítar siyasotor mazé hár ottót Rohingyare genocide. Moge goillé genocide, Bormar hókumote goillé yó Rohingyare genocide. E Ataullar zemin niki fous ókkol asé, iíne gorér de genocide. Ataulla nize baze goré genocide. Gorér né no goré sot. Ze duwó maiyafuain te biya goijjé, 10-12 maiyafua biya goijjé, beggún 12 boiccá zubuk maiyafuain. Uggwá zubuk maiyafua biya gorí uggwáre honódin te fuáñra laikké de asé? Allar nobiye ze bafe biya bafe gorí zadde asé? Nai. Íte nize genocide goré yá te kene ekkán genocide mosollare te fol goríbo? Yián buzónat aiyé né? Ó Rohingya zati, ítar video sai sai, ítar hotá fúni fúni, tuáñra ki buzónat ano? Íte Bormar Min Aung Hlaing ttú, Bormar e Tatmadaw ttú hóraf íte. Ítare tuáñra ze honó mote decóttu aut goró, nizor zator bútottún dure nizo. Zodi nizo dóile añára Rohingya zator bútore kensar biyaram, tái zaibo kensar biyaram, honódin gom óito no. Acá gorí onorá buzí faron, hás gorí añára Rohingya zatottún zemin organize ókkol asó, Rohingya zatore dec loi dibo, maa boinainore basaibólla ze organize ókkol asó, onorá ek plate or mazé, ek forum or mazé aiyó. Aiyóre onorá zoldi zoldi nizor hástire mithá feli, nizor decore wafes zaiyóre nizor rotonore jihad gorí loibolla arzu tamanna goró. Zetodin añára ek plate, ek forum or mazé aiyóre añára zati uggwá mili no fari, hetodin añárar dec añárar foijjonto híyan nai. Arkan añárar, Arkan añárar, dec añárar, Rohingya yó añárar, añárar dec, añára Rohingya óno fore, añára mili aigiyá no farir. Hára, Allar rohomot, Allah pakor behénta cúkuriya, añára Rohingyattún organize ókkol asé de inore añára dónnobad zanai, ze hátiyar dóijjo, onore añára dónnobad zanai, onora zoldi ze zoldi ek plate ot, ek forum ot aiyóre, onora añára Rohingya zatir mosolla ganore onora hól gorí diba buli añára acá gorí. Añárare Rohingya zatore besa kina goríbolla, ek báire ek báire bukor mazé hátiyar dóribolla cesta no goijjum. Ankorib thaim yiánor mazé añára rotonot, añára decot Talibanor moton zaiyóre, Hamasor moton zaiyóre nizor rotokkán nizor maa boinore dibolla zoldi de zoldi onora arzu tamanna goró, hás gorí añár hotágan onora zedún organize ókkol asó, onora fúniyóre, ar maa boin ókkol onora fúniyóre, ki buzí faron, ki buzí faijjón, hás gorí añár hotá eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.